ngomongin modifikasi mobil, satu hal yang nggak boleh ketinggalan, suara. Nah, ini dia jawabannya. Dengan muffler racing, suara mobil kalian jadi lebih nendang, tapi tetap elegan, nggak bikin kuping pengendara lain panas. Nah, dipadu sama Frontpipe, performa makin terasa, tarikan lebih entim, aliran gas buang makin optimal. Bukan cuma soal suara, ini soal rasa berkendara yang beda total. Jadi, kalau mau upgrade mobil kalian biar tampil, performa, dan suara makin keren, langsung aja pilih NDK Exhaust.